Et tähendab, see esimene märksõna, mis mul siis ette tuli, oli see, et vananemine. Ja andmeid sain ma võtta ainult selle TAI uuringust, mis on tehtud pilootprojekt aastal 2012 kohta. Nüüd on see situatsioon kindlasti natukene muutunud, aga ma usun, et mitte väga kardinaalselt. Ja tuleb välja, et Eesti arsti keskmine vanus on tegelikult 49 aastat. Ja praegu töötavatest arstidest 62,8% on vanuses üle 50 aasta. Ja 50-59 aastaseid tegutsevaid arste on 28,9% ja alla 30 aastaseid Eestis töötavaid arste on ainult 8,7%. Nii et tegelikult see jätkusuutlikkus ja see struktuur ei ole just rõõmustav praegu. Ja tuleb öelda, et arstid suudavad mõnikord ka ennast tervene ja tugevana hoida, nii et vanim töötav arst aastal 2012 oli 91 aastat. See on küsida. Tähendab, seda te võite vaadata kõike taju. Ei, sellest, et siin kokku tuleb 100% ilma selle vaatud. Ei. See on eraldi võetud. Tähendab selles mõttes, et need on need, et töötavad arstid. Ja need 50-59 aastased lähevad ka sinna üle 50 aastaste hulka. Ma tõin selle välja lihtsalt selle pärast, et see proportsioon paremini välja tuleks, kes tahab täpsemalt näha, see vaatab seda TAI kodulehe külge. See püüdutab siis seda väidetud on vananemine. Nüüd väide, et on vähenemine. Siis tõepoolest lahkume Eestist kajastub terviseametis välja võetud tõendite aluse. Me ei saa kindlalt öelda, osa inimesi võib-olla on võtnud ka aegade jooksul mitu korda seda tõendit välja, sellepärast, et tegelikult see kehtib teatud aja või kui selle aja siis inimene välismaale ei lähe, siis ta peab automaatselt uuesti seda tõendi välja võtma. Aga praegu on andmed sellised, et 2004-2012 on välja võtnud tõendi 1114 arsti ja aastal 2012 võttis tõendi 128 arsti. Üldse on kõige rohkem välja võetud tõendeid üldarstide osas 393 ja perearstide osas. Aga üldiselt on tulnud juurde 2012. aastal ka nii-öelda uued erialad, kui teatud aastatel oli põhiline väljavool anestesioloogide ja radioloogide arvet, siis aastal 2012 top 5 on teie ees ja siin domineerivad siis psühhiaatrid, ortopeedid, radioloogid ja päris hulk, arvestatud hulk on ikkagi kõrvanina kurguarste, keda ju tegelikult erialamisel üleüldse väga palju Eestis ei ole. Ja kolmas slaid, mis puudutab seda väsimist, see on nüüd niisugune küsimus, et ega igal inimesel on üks elu, igas ööpäevas on 24 tundi, igas aastas on 365 tööpäeva ja nendest on kindel arv tööpäevi. Tähendab, need on arvud, mis ei muutu, mis on ühesugused ja kuidas need täidetakse, mille nimel ja millise hinnaga. See ongi see küsimus, kus tuleb väsimuse komponent. Ja nii nagu siin on öeldud, tõepoolest 75% töötavatest arstidest on naised. See tähendab seda, et reeglina nad töötavad ikka vähemalt pooleteist kohaga, et nad on ka emad, et nad on ka kodus suurema töökoormusega kui mehed. Aga sellegi poolest, üle 1,0 koormus, aga täiesti ametliku statistika järgi, kuhu ei ole arvestatud varjatud lisa- ja ületunde, mis ka tegelikult paljudes meditsiiniasutustes toimib, töötas 36,4% arstidest, kus juures 19,4% arstidest töötas kahe või enama tööandja juures, vist kõige suurem arv oli viis erinevat tööandja. Te kujutage ette seda arsti, kes kappab ühe töönädala jooksul. Korduvalt siis liinil umbes Kuressaare, Narva, Võru, Tallinn või Tartu. Ja töölepingute põhjal, mis on sõlmitud asutustes, pidi olema siis nagu täidetud 3813 ametikohta, aga reaalselt oli täidetud 3979,5. See tähendab seda, et see on ametlik statistika, mitte ametlik statistika. On teatavasti täpselt samasugune nagu on töötute statistika, kus ametlik statistika, mitte ametlik, varieerub küllalt suurtes piirides. Ja isegi selle uuringu järgi võib öelda,
et tegelikult on Eestis juba praegu puudu 166 täistööaega arsti. Et kui see arv veel väheneb, siis tõenäoliselt see olukord ei lähe paremaks. Ja on ju selge ka see, et vaatamata 2012. aastal toimunud streigiga sõlmitud üleriigilisele kollektiivlepingule, ei ole ju tegelik olukord kuigivõrd paranenud. Ja arstide reaalpalga osas mingisuguseid olulisi muutusi pole toimunud. Töökoormuste normid on siiamaani asutustes kehtestamata. Ja ma usun, et arstide liidu lähiaja ülesandeks ongi jätkata juba praegu läbiviidavad tööd selle nimel, et kollektiivlepingu tingimused reaalselt täidetaks, seda kontrollida ja seda ka ühtlasi tagada. Sest kui me ei seisa ise enda eest, siis ei ole loota, et keegi teine meie eest seisab. Kui vaadata perspektiivist natuke kaugemale, siis ma arvan, et arstide liidu kui organisatsiooni arendamine on väga oluline, sest ma ütlen veel kord, me elame muutuvas maailmas. Need, kes on pisut eakamad kolleegid, võib-olla veel mäletavad seda, kuidas nad õppisid matemaatikas lükatit. Nooremad, kas on lükatit näinud, ma ei ole selles päris kindel. Et organisatsiooni tuleb arendada, tema struktuuri täiustada, püüelda ideaalide poole. Ja samuti on väga oluline tegutseda siiski arstidele motiveeriva töökeskkonna ja õiglaste palgatingimuste saavutamise nimel, et tagada ikkagi Eesti Vabariigis eestikeelse arstiabi jätkusuutlikkus ja ühtlasi pidurdada arstkonna lähenemist vähemalt välja rändu arvelt. Eesmärkide saavutamine ei ole kunagi kerge, sest eesmärk peab olema natuke kõrgem, kui tundub, et on võimalik saavutada. Ja selleks on vaja teha koostööd väga erinevate tervishoiu valdkonda mõjutavate organisatsioonidega ja ühtlasi maksimaalselt kasutada ära ka sisemisi reserve. Isiklikult olen seisukohal, et Eesti Arstide Liit on võimeline efektiivselt liikuma valitud suuna, pühendades selleks meie noorte liikmete entusiasmi või kohatmise käremeelsuse, keskea elukogemuse ja taas tasakaalukusega. Sest nagu on öelnud prantsuse filosoof Diderot, imed sünnivad ainult seal, kus neisse usutakse. Ja mida rohkem usutakse, seda sagedamini juhtuvad. Aitäh!